Сахафильм устуохтаах Тыгын Дархан туһунан уус-уран киинэҕэ сүрүн оруолга түөрт киһини режиссер Никита Аржаков бэлиэтээн көрдө. Бу туһунан кини бүгүн буолбут пресс-конференцияҕа иһитиннэрдэ. Манна эппиттэринэн бэлэмнэнии үлэтэ түмүктэнэн эрэр, туох баар реквизиттарын, таҥастарын-саптарын историческай чахчыларга олоҕуран оҥоро сылдьаллар. Устуу үлэтэ ыам ыйыттан, Өлүөнэ очуостарыттан саҕаланыаҕа. Режиссер этэринэн, киинэ уу сахалыы буолуоҕа уонна уонтан тахса улууска уһуллуоҕа. Уопсайа 3 тыһыынчаттан тахса киһи уһуллара былааннанар. Санатар буоллахха, киинэ бюджетэ 200 миллионтан тахса солкуобайга тэҥнэһэр. Биһи сыалбыт-сорукпут диэн төһө кыалларынан оччотооҕу кэми тэриллэһэ тахпытын баҕарабыт. Артыыстар да оонньуулларыгар, дьүһүннэригэр туттар маллара-саллара барыта дьиҥ сахалыы олох наукаҕа киирбит иһиттэрэ-хомустара, таҥастара-аптара, туттар сэптэрэ, сэбиргэллэрэ барыта дьиҥнээхтии буолар. Историческай чахчыларга олоҕурабыт уонна оттон киинэ тугун ылан көрөр буолла, ис хоһоонун ылан көрөр буоллахха бу биллэн турар биһиги Далын романыгар олоҕурабыт.